Ladies and gentlemen, are you ready? O, toqtasa, dostum, bu saha boks degil. Yahşı, öyle olsa böyle. Muhterem ve sayğılı cemaat, bugün halqımız içün müim bir kün ve bugün biz. Seycelil, sen mitingga keldiñmi? Timur, begenmeseñ, özüñ ayt. Sayğılı bey efendiler, Qırımda yaşa şou üçünci mevsimine hoş keldiñiz! Biz başlaymız! Aqmescitte toplaştıq şaqalaşmağa, yeah! Dostlarnıñ davet etip biznen olmağa. Can yürekten külmege sizge yaraşa. Nasıl olsun dostum, Qırımda yaşa. Sevmez kimse seni. Sevmez kimse seni. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz! Maşa, bravo! Bizim yırcılarımızğa öz qaramız çoq sağ oluñız, bar oluñız. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, sayğılı vetandaşlar, Qırımda yaşağanlar ve eñ esası, yürekte Qırımnen yaşağanlar! Sayğılı cemaat, keliñiz bizim şoumız başlamazdan evel bir meseleyi çezeyik. Kim Qırımda yaşa programmasına endi bir qaç kere kele, demek eki, üç kere, alğışlañız ya da qollarıñızı köteriñiz. O, sağ oluñız bizim daimiy seyircilerimiz. Ya, qıymetli dostlar, Qırımda yaşa şousına kim birinci kere keldi? Öyle insanlar barmı? Barmı? Bir, eki, üç. Barlar, Sizge de barlar. çoq sağ oluñız, keliñiz olarnı da alğışlayıq. Böyle traditsiyamız bar. İşte, dostlar, bugün kerçekten de tarihte qalacaq bir kün. Bugün bizlernen beraber Hayat çalğı taqımı. Soñ ne, dostum? Baq, bugün olar bir saat devamında bütün sımarışlarnı bedava çalacaqlar. Ya. E, olmacaq şey. İnanmasañ, baq. Arqadaşlar, mümkün olsa, bir güzel ava çalıñız, biz ise barıp azırlanayıq. Qana, Hayat çalğı taqımı, dostlar! Alğışlar! Başlaymız! Ana, kördiñ? dostlar, Hayatqa alğışlar mümkün olsa, gürdeli elçırpmalar. Ve şimdi büyük avesliknen bizler ne yapamız, Seyitcelil ve Timurnı bu sanağa davet etemiz. Alğış eteyik, cemaat. Sağ oluñız, Nadir bey. Ürmetli musafirler, biz Seyitcelilnen bugünge bir qaç külünçli ikâyeler, yani miniatüralar azırladıq ve razı olsañız sizge körsetmege azırmız. Buyurıñız, ilân etiñiz. İşte, şübesiz, qırımtatarlar bayramlarnı pek seve. Ayrıca toylarnı qayd etemiz. Sır degil ki, eñ meraqlı körüşüvler salonda degil, azbarda keçe. Tasavur etiñiz, adiy qırımtatar toyu, azbarda eki insan körüşe. Baqamız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Baqsa, anau kelin taraf qudalarımızğa şaşam. Qardaşım, sen kimin soy olasıñ? Keliniñ tizesiniñ oğlu olam. Şaşam, o qadar güzel oynaylar, birlikler, maşşalla Ay, sağ cemaatımızğa. oluñız. Alla Çoq razı sağ olsun. oluñız, Ya çoq sağ. tanımayım seni, Özbekistandan qayerdensiñ, qardaş? Menmi? Ey. Men Begabaddan. Ya, kerçekmi? Ebet. Toqta, ya Begabadnıñ rayonından, ya özündenmi? O, dostum, Begabadnıñ özünden, merkezinden keldim. Olâ, men de Begabadda yaşay edim. Aytma. Kerçek. Sen de Begabaddan? Begabatlım. Köydeş! Köydeşim. Salam aleyküm, selâm aleyküm. Ya toqta, Begabadnıñ nasıl rayonında, nasıl mahallesinde yaşaydıñ sen? Yañı avtobaza bar edi de, üçünci avtobaza. Aha. Tamam şu avtobazanıñ artında. Olâ, Men de şu üçünci avtobazanıñ artçığında yaşay edim. Sen de avtobazanıñ yanında yaşadıñ? Avtobazanıñ özünde desem de ola. Avtobazadaş! Avtobazadaş! Sağ ol, ağa, sağ ol, ağa. Maşşalla, maşşalla. Ya qaysı soqaqta yaşadıñız? Baq, o avtobazanıñ artında birinci soqaq bar edi, ekinci, Qurtiy ağa yaşay edi ve üçünci soqaq, o Yunus Abat soqağı edi. Aytma, ağa, Toqta. Men de Yunus-Abad soqağında yaşadım. Hey-hey, soqaqdaş! Soqaqdaş, canım, maşallah. Canım. Ya nasıl binalarda yaşaydın sen? Soqaqnıñ soñunda yañı etaj, panelnıy etaşkalar bar edi de. Valla, öyle ola Tamam şu bilmez. panelnıy etaşkada yaşadım. Öyle şeyler ola bilirmi? Men de şu yañı qurulğan etaşkalar içinde yaşay edim. Olâ, cora olamız da. Etaşkadaş! Etaşkadaş! Doğru. Oy, maşallah, maşallah. Ya qaysı podyezdde? Men üçünci podyezdde yaşayım. Men de üçünci podyezdde. Podyezdde, canım, kese mında. Men dörtünci qatta yaşaydım. Men ise beşinci, tamam seniñ üstüñde. Toqtasaçı, ya siz Qırımğa doqsancı senesi mart 25 künü kettiñizmi? Tamam şu künü. Sen demi? O, toqta, eşek! Ya töpede suvn qapatmayıp kettiñiz de? Sıcaq suv. Salqın suvnı qapatmayıp ket. Bağışlañız, apayım çağıra, yapıştıracam. Kelin kiyev çaqtı, sağ oluñ. Bütün mebellerim sılanıp şişti, men beş tonnalıq konteyner yerine on beş tonnalıq konteyner sımarladım. Ayttım da, bu kelin soyları olmaycaqlar. Çoq sağ oluñız, devam etemiz. Epimiz balalıqta çoq-çoq multfilmler baqtıq, olarnıñ arasında belli Maugli multfilmi de bar. Hatırlaysız, e, doğrumı? İşte bu multfilmden eñ belli bir parça, elbette, qırımtatar variantı olacaq. Tasavur etiñiz, cünglide Ka ve Maugli. Ka, tez çap! Demek, olar maña sasıq çorap dep ayttılarmı? Yoq, Ka, olar saña sasıq teşik çorap dep ayttılar. Demek, olar maña Buruşken şlang dep ayttılar. Yoq, Ka, olar saña buruşken teşik şlang dep ayttılar. Demek, olar maña sasıq qurt dep ayttılar. Ka, yoq, olar saña sasıq kübre qurtı dep ayttılar. Ya kim olar? Ka, saña ferqı barmı? Artımızdan yetseler, kötümizni yırtarlar. Çap! Devam etemiz, sayılı dostlar. Kiçkene bala, kiçkene problemalar, büyük bala ise, büyük problemalar. Baba ve oğul arasında olğan bir laf işte. Baqamız. Baba, lütfen, yiberse meni diskotekağa. Anda yahşı şey yoq, yoq dedim, bar. Men bilem, amma yılda bir kere yiberse diskotekağa, pek isteyim. Yoq dedim saña, bar derslerni yap. Baba, men bütün derslerimi yaptım, endi azırım. Yiber diskotekağa. Derslerni yaptıñmı? E. Bar mallarnı aşat. Mallarnı da aşattım, anağa da yardım ettim. Rica etem, yiber meni diskotekağa, babam. Aydı, ber qoluñnı. Sağ ol, patsanı! Elbette ki. İşte. Diger mevzu, sayılı dostlar, şimdi tılsımlı bir dünya, beyaz magiya dünyasına dalacaqmız. Siziñ diqqatıñızğa qırımtatar fokusniki baqamız! Olâ, Kemal, muzıkanı toqtatsaçı. Bilgenimizni yapayıq, ustalar, buyurın. Qıymetli dostlar, alğışlar Timur beynen seyircilerge sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, devamı da olacaq. Körüşerik. Sağ oluñız. Qıymetli dostlar, devam etemiz. Yani, yaqınlarda, işte, bu programmanı azırlağanda, bizler komandamıznen bir telefon şaqası, yani telefon rozıgrışnı yaptıq ve bu rozıgrışnıñ qaramanı bizim sevimli Asan Bilâlov oldı. Keliñiz, onı alğış eteyik. Asan ağamız, sanağa mümkün olsa. Buyurın, buyurın! İşte, sayılı dostlar, Asan ağamız mına sanada. Elbette ki, biz bilemiz ki, Asan ağamız yırcı olmaqnen beraber qırımtatar teatrinde çalışa, aktördir ve şübesiz er bir aktör Ne arz ete? Büyük-büyük roller aqqında arz ete. Demek, kelni şimdi tasavvur eteyik, sayılı dostlar, apansızdan Asan ağamızğa diger memleketten kasting menecer telefon aça. Qani, epimiz diñleymiz. Пан Асан ağa, доброго дня. Ой, здравствуйте. Мене звуть Наталка Ібрагімова. Фамилия хорошая. А я помічник кастинг-директора Херсонської кіностудії. Дивіться, влітку цього року у Генічеську буде зйомка, романтична картина така. Так. Я знаю вас як фактурного, дуже голосистого, красивого мужчину. Ой, ой, дякую, дякую вам. А, дивіться, робоча назва картини буде Острів кохання. Дуже добрий гонорар, такий привабливий. Картина 18+. Дві сцени будуть е, відверті. В відвертих сценах я, пробачте, не знімаюсь. Пробачте, я російською мовою розмовляти буду. А, да, конечно, конечно, да. Смотрите. А ви, а ви розмовляєте українською? А, дякую, дякую. Друга стрічка, вона буде історична. Совсем заинтересовал, заинтересовали меня, прям гарно. совсем. Ви кримський хан. А, ну тут, на жаль, бюджет не такий великий, і Меня бюджет сильно не цікавить. В любом случае за, короче говоря. Тобі ж е, герой, романтик, такий мачо на березі Азовського моря вас не цікавить, так? Ви хочете бути кримським ханом? Конечно. Вот, ну, конечно, было бы неплохо и там, и там. Ну, ви просто покорили моє серце, мою душу. Да. А зараз вам велике привітання від команди Караденіс Продакшн! Вау! Ой, вот, вот вы, оказывается, что делаете, да? Ну, там qızardım, ballar. Вы записывали, да, разговор мой, блин? І що ви таке кажете? А что, надо было записывать. Asan ağa, dostlar, alğış eteyik, mümkün olsa. İşte, siz ayttıñız, ne içün yazmadıñız? Biz, elbette ki, yazdıq. Qırımda yaşağanlarğa kösterdik, sayılı dostlar. Kerçekten de, qızardıñızmı şu vaqıt? Elbette qızardım, amma qaranlıq tüşti. Qaranlıq tüşti. Birev körmedi. Maşalla, dostlar, işte, ne de olsa, çoq güzel bir şaqa oldı. Asan ağamız bu vaziyette özüni kerçekten de vetanperver ve aqiqiy qırım tatarı olaraq kösterdi. Siz alğışqa lâyıqsıñız. Maşalla aytamız sizge ve sanada Asan Bilâlov! Buyurıñız! Saçın ucun örmezler, Gülü sulu vermezler sarı gelen. Saçın ucun örmezler, Gülü sulu vermezler sarı gelen. Bu sevda ne sevdadır, Seni bana vermezler. Neydim aman aman, neydim aman aman, sarı gelen. Bu sevda ne sevdadır, Seni bana vermezler. Neydim aman aman, neydim aman aman, sarı gelen. Derenin yüzünü çoban kaytar üzünü üzünü Derenin yüzünü çoban kaytar üzünü üzünü Ne ola bir gül görerdim Nazlı yarın yüzünü Neydim aman aman Neydim aman aman Sarı gelen Sevdadır Seni vermezler Neydim aman aman Neydim aman aman Sarı gelen. Ne ola bir gül görerdim Nazlı yarının özünü Neydim aman aman Neydim aman aman Sarı gelen. Bu sevda ne sevdadır Seni bana vermezler Neydim aman aman Neydim aman. Çoq Sevgi sağ içün. oluñız. Acayip sesli Asan Bilâlov. Elbette, ayattan alınğan levhalar bizim Qıyış yaşayış rubrikamızda. Bizim ekranımızğa diqqatnı ayırıñız. Menim qoylarım ne ola eken? Biri hasta, digeri coyula. Başqaları bir şey yapmaq kerekim. Qaç şuradan! Qaç mından! Qaç! Ne oldı? Aqay! Qasap Arsen telefon aça. 200 lireden qoylarnı almağa azır. Belki satayıq, a? Yoq, men olarnı qurtarırım. Aytalar ki, dağlarda Çoban Battal yaşay. O 20 yıl evelsi yaylağa ketken edi. Bu masal da, aqay. Onı kimse körmedi. Men bir gece onıñ sesini eşitken edim. Ayt, bacağıñnı felân eteyim, qayt! Dep qıçırğan edi. Tövbe, tövbe. Apay, ne olsa da, men eñ kiçik ulaçıqnı alam ve ketem. Sen bil, eger qaytmasam, men seni sevem. Men de, men de seni sevem, aqay! Poşol! Poşol! Kel, mennen barırsıñ. O, seni sevem, menim canım. Körüşkende qaynay qanım. Ve ebediy küreşecem. Seni kimsege bermeycem. Qayt! Bacağıñnı felân eteyim, qayt! Selâm aleyküm. Siz Çoban Battalsıñız? E, e, bu menim. Ya sen kimsiñ? Men Feratım. Men aşadan kelem, dereden. Battal ağa, men bilem ki, siz qoylarnı yahşı baqasız. Başıma, başıma bir belâ tüşti. Mallarım, ayvanlarım hastalanalar. Mına bu sabiy, öleler. Bilem ki, ilâcıñız bardır. Yardım etiñiz, lütfen! Bilesiñmi, deyler ki, yahşı çoban tekeden de süt alır. Toqtañ, bu nasıl? Tekeni sağasızmı? Yoq, yoq, bu metafora. Amma deycegim, ilâcı bar. Qoylar sağlam olması içün sen qoylardan ayrılmamaq kereksiñ. Qoylarnıñ tilinden añlamaq kereksiñ. Qayt! Bacağıñnı felân eteyim, qayt! Qoylarnen beraber qoy kibi tüşünmek ve umumen alğanda özüñ de aman-aman qoy kibi olmaq kereksiñ. Azırsıñmı? Alo, apay! 250-ge alırmı? E, sata ber, e! Kerek maña o qadar nerva. Doğru, öyle de ola bile. Men ne, delimmi? Men ne, qoçqarğa oşayımmı? Er bir qırımtatar qorantası qış bekley. Ve qar yağıp başlağan vaqıtta er şey deñişe. Çoqtan unutılğan eşyalar kene kerekli ola. İnsanlar temiz ava, yüksek dağlar. Ve qar çoq olğan yerge aşıqa. Vatandaşlarımız qarda tozlı kilimlerni qaqıp başlay. Eglenmege vaqıt yoq, çünki Qırımda qar pek tez iriy. Qırımlılar bu yerge tek bir yıldan qaytacaqlar ve kene qaqacaqlar. Çoq sağ oluñız, ürmetli musafirler, bugünki aqşamımız tek şaqalardan ibaret degil de, bugün siziñ güzel bahşışlar qazanmağa imkânıñız bar. Ve ğalibini biz bugün böyle lototron vastası ile belgileycekmiz. Bir qaç söz bahşış aqqında, bizge qol tutqan Ceval raatlıq kompleksinden eki adamlıq içün weekend. Böyle güzel bir bahşış ve sualler olmasın dep, biz Cevalniñ saibini Dilâra hanum Yakubovanı davet etmege ister edik. Mümkün olsa, men aylandırayım, siz çıqarasız. Men oquyımmı ya da siz? Sağ oluñız. Demek, güvenecekmiz. Stol 17, yer beş. Baqıñız biletleriñizge. Alğışlar, cemaat, alğışlar! Keliñiz, qol tutayıq! Bahtlı insanımız! Ana, birinci bahşışımıznı qazanğan insan endi bar. Keliñiz, keliñiz, siznen tanış olayıq. Alğışlaymız, sayğılı musafirler. Bu bizimki birinci rozıgrışımıznıñ ğalibi. Ve sizge bu acayip bahşış. Endi ise bizim ğalibimiz içün ve kene de biz bütün musafirler içün Hayat çalğı taqımı devam etemiz. Sayğılı dostlar, biz bizim Crimean Tatars saytımız aqqında da aytmaq ister edik. Mana, qayerde cöldıñ, Gülzar canım, kel! Ay, maşallah! Ne aytmaq ister ediñ sen Crimean Tatars aqqında? Ürmetli dostlar, şimdi men sizni Crimean Tatars Club internet saytınen daa bir kere tanış etmege isteyim. Halqımıznıñ tekrarlanmaz ve zengin medeniyeti, bülbül kibi tatlı, güzel ana tilimiz, asırlar devamında saqlanılğan urf-adetler, Bizim güzel ve büyük tarihımız ve, elbette, tarihke kirgen insanlar, zemaneviy mesele ve yeñişler, belli qırımtatarlar ve olarnıñ ğalebeleri, bunıñ episi Crimean Tatars Club portalında köre bilesiñiz. Bizni, elbette, crimeantatarsclub noqta club saytında tapmaq mümkün ve bundan da ğayrı içtimaiy ağlarda barmız. İşte bizim balaban ailemizge qoşulñız, buyurıñız, dostlar, elbette, çoq sağ oluñız. Çoqusı erkekler, elbette, öz qadınlarınıñ yüreklerini almaq içün, olarğa bir hoşnutlıq bağışlamaq içün bahşışçıqlar berdiler. Kimerleri gülçikler, digerleri ise, belki de, arabalar. Amma kerçekten de, Erkek öz qadını içün daa büyük bir şey bağışlay bilemi? Misal içün, ömür. Biz soqaqlarğa çıqtıq ve Qırım erkeklerine böyle sual berdik, Eger apayıñızğa leopard ücüm etse, ne yaparsıñız? Yesli na vaşu jenu napadöt leopard. İşte, diqqat ile seyir etemiz, ne cevap bergen ekenler. Apansızdan apayıñızğa bir leopard ücüm etse, ne yapar ediñiz? Menim apayıma? E! Leopardğa ğaripke bir şans yaşamağa yoq. Yoq, men qaçarım. Это вот такой вопрос, спросонья сложный. Do меня. Leopardnı nışqalar edi, öyle şeyler yapma dep. Menim apayıma leopard ücüm etse, men apayım onı ğır degende qorquzar, qaçar kiter. Bir-eki afta tutıp otursa, soñ Üçünci aftağa men sağa et töle, anı bererdim. Soñ apay qaytsın, e? Qayta bersin. Qaytmasa da olar edi. Ne, u menya apay uvidit, obidится srazu potom. Atılacam oğa, o atılsa men de atılarım da. Apayıñıznı pek sevesiz. Sevem, ne içün, kim apaylarını sevmey? Apayını sevmeseñ, apayıñ olmaz. Leopardnı boğarım men. Ey! Ya leopard boğarmı, ya men onı boğarım. Apayım sağ olsun. Şarıqta leopardnı. Leopardta. Demek, apayıñız leopardnı boğar. Ebet. Maşallah. Aş tatlı olsun. Sağ ol. İşte böyle acayip cevaplar, sayğılı dostlar, amma biz, elbette, Qadınlarnıñ canlarını ağırtmağa iç kimsege bermemiz. Ve şimdi, aksine, leopardnıñ ücümi degil, bizim sanatçılarımız çıqıp güzel-güzel daqqalarnı qadın-qızlarğa bağışlaycaqlar. Sanada acayip duet, Elina Sosnovskaya ve Marlen Settarov. Keliñiz, alğışlarle qarşılayıq bizim yırcılarımıznı. Buyurıñız. Hop! Hey! Sana al yavluqlar aqaman yaraşır, Nazik deñiziñden közler qamaşır. Yüregime seniñ adıñı gizlerim, Seniñ tebessümiñ men pek severim. Oyna, oyna, oyna aşqımdan, Yüregim saña sevda canım, Yana, yana aşqımdan, Saña esir oldım canım. Yana, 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 yana sanki ay, Nurlarıñ meni yaqtı canım, Yana, yana, yanğıray Sevgi oyunları canım. Sevda oldım saña, kün yüzüni körmeyim, Canım seniñ olsun, ah menim yarem. Gönlüm berdim saña, iç kimse bilmez, Sevda oldım saña, aşqım iç sönmez. Oyna, oyna, oyna aşqımdan, Yüregim saña sevda canım, Yana, yana aşqımdan, Saña esir oldım canım. Yana, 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 yana sanki ay, Nurlarıñ meni yaqtı canım, Yana, yana, yanğıray Sevgi oyunları canım. Alğışlar işitmeyim! Hop, hop, hey! Hop! Hop! Hey! Yana, yana aşqımdan, Saña esir oldım canım. Yana, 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 yana sanki ay, Nurlarıñ meni yaqtı canım. Yana, yana, yanğıray Sevgi oyunları canım. Aferin, Sağ bravo! oluñız! Sağ oluñız. İrina Sosnovskaya. Marlen Settarov, sağ oluñ. Çoq sağ oluñız. Devam etemiz, sayğılı musafirler. Endi ise bizim programmamızda haberler vaqıtı ve sizler içün Qırımda yaşa proyektiniñ mahsus mühbirleri sizler içün sıcaq haberlerni azırladı. Qarşılaymız. Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Efirde Zaman, ahır zaman informatsion programması. Studiyada adet üzre Gülzar Mustafayeva. Ve Nadir Dittanov. Eñ soñki ve sıcaq haberlernen sizni tanış etemiz. Başlaymız, sayılı dostlar. Qırım akimiyeti zemaneviy tehnologiyalarnı işletmege devam ete. Hansaraynıñ acayip restavratsiyasından soñra yañı leyhalar da yazılıp başladı. Akimiyetniñ niyeti, Vorontsovskiy sarayınıñ fasadına penoplast yapıştırmaq, qarılğaçlar yuvasına koroyed yapmaq ve qızıl qobalarda natijnoy potolok sımarlamaqtır. İqtisadiy krizis qırımtatar şirketlerine de tesir etti. Yaqınlarda belli Yardım adlı firma öz adını deñiştirdi. Endiden soñ kompaniya Yardım etiñ dep adlandırıla. Eger krizis devam etse, şirketniñ adı Yardım etiñ, lütfen olacaq. Endi ise kriminal daqqası. Jurnalist Dmitriy Kiselöv haberler programmasında Aqyarda milliy meselede kütleviy pıçaqlaşma, yani massovaya rezня aqqında bildirdi. Biz bu malümatnı teşkergen soñ informatsiya yañlış olğanı isbatlandı. Bu kütleviy pıçaqlama degil, bu kütleviy sünnet merasimi edi. Adet üzre bu merasimni Türkiye Diyaneti teşkil etti. Qasap Asan oğlunıñ toyuna 400 adam çağırdı. Professional qasap olğanı içün o, kelecek musafirlerni köznen ölçedi. Yani toyğa o tahminen 35 tonna insan davet etti ve, sayılı dostlar, 20 quda içün sprinter degil, kiçik bir refrijerator yolladı. Aqmescitteki karaoke klubında büyük facia. Üskütlü Abdrefi ağa karaoke klubqa kirip, maksimum ballar qazanmaq içün noğay beytlerini yırlamağa tırıştı. Neticede o reanimatsiyağa tüşti. Onıñ diagnozı, otkrıtıy troynoy perelom yazıka. Taygan safari-parknıñ reberi Oleg Zubkov akimiyetnen tartışmağa devam ete. Amma yaqında Oleg bey deputatlarnen dostlaşmaq içün olarnı Tayganğa Açıq qapılar künü, yani День otkrıtıh dverey adlı merasimge davet etti. Deputatlar bedava dep quvana-quvana keldiler, amma soñra belli olğanı kibi, День otkrıtıh dverey merasimi deputatlar içün degil, arslanlar içün yapıldı. Qıtmır, yani qızğanç Abduraman ağa, biletke param masraf etmeyim dep, Özbekistandan Qırımğa yigirmi tonnalıq konteynerniñ içinde köçti. Qırımtatar toyunda yaşlarnıñ romantik oyunı vaqtında teşkilâtçılar yañlışıp, ağır tütün, yani tyajolıy dım yerine başlarını aylandırğan toban tütünni yiberdiler. Musafirler quvançını içte saqlap olamadılar. Büyük-büyük isteknen kelin-kiyevni alğışladılar. Devam etemiz, sayılı dostlar. Buyurıñız duağa ve 101 dua kibi kitapları aman-aman er bir qırımtatar qorantasında bar. Bunı köz ögüne alıp belli şoumen ve toy alıp barıcısı Ridvan Halilov Yeşil ada salonınen birlikte yañı kitaplarnı çıqardı. Olarnıñ adları, Buyurıñız toyğa ve 101 konkurs. Bu derslikni siz salonımıznıñ kirişi yanında aktsiya fiyatı boyunca satıp ala bilesiz. Sport daqqası, sensatsiya! Futbol boyunca dünya birinciliginde qırımtatar komandası da baracaq, çünki tek bizim qırımtatar balalarımız gipsokartonnı eñ ucuz fiyattan yapacaqlar. Añlağınıñız kibi, söz qurucılar komandası aqqında yürsetile. Tavrida yolunda tapılğan eski tandırlar yanında qadimiy qırımtatar banket salonı da bar edi. On yedinci asırğa ait banket salonı yanardağ, yani vulkannıñ lavası tübünde qaldı. Arheologlar deyler ki, vulkan gece saat üçte patladı ve toy salonı içinde tek çalğıcılar, tamada ve bir qaç adamnıñ ceseti tapıldı. Olar eski türkülerni oturıp sımarlay ediler. Elbette, arheologlar paranen çemodannı çoq qıdırdılar. Amma, ğaliba, toy saipleri qaytıp, o çemodannı yanğan lava içinden çıqarıp aldılar. Keliñiz, alğış eteyik! Hayatqa söz! Çoq-çoq sağ oluñız, cemaat. Ve şimdi balaçıqlar mevzusını devam etemiz. Sanağa DJ Bebekni davet etmek ister edim, çünki bebek de rus tiline ditâ kibi tercime etile. Mına, kerçekten de kiçkene balaçıqqa oşay. DJ Bebek, dostlar, bizim sanamızda. Selâm aleyküm! Ну что, я хочу поздравить Крымда Yaşa с третьим выпуском. Хочу пожелать всем настроения и чтобы всегда улыбки и бурные аплодисменты сопровождали это мероприятие. Вау! Ateş kibi sözlerini Qaç kere maña sen aytqan ediñ Yağmur yağa yüzüme Yapraqlar arasında yoq oldım Sensiz olmaz bu dünya yüzünde Közlerine kimse baqmaz İnsanlar arasında Sen kibi olmaz, sensiz olmaz Oh baby, ğayrı olmaz Yeah, yeah, oh baby, olmaz Sensiz olmaz, olmaz Sensiz olmaz. Kün künden men alıştım, yel kibi oldım, oldım. Bu yol artımda qaldı, men küçlü oldım, oldım. Sensiz olmaz, oh baby, ğayrı olmaz. Yeah, yeah, oh baby, olmaz. Sensiz olmaz, olmaz, sensiz olmaz. Olmaz, sensiz olmaz. Olmaz, sensiz olmaz. You gotta. Sensiz olmaz, oh baby You got it olmaz, oh baby Sensiz olmaz, oh baby Olmaz, olmaz Sensiz olmaz, oh baby You got it olmaz, oh baby Sensiz olmaz, oh baby Olmaz, oh baby. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Alğışlar cemaat maşallah. Sağ oluñız. Sanada DJ Bebek oldı Sensiz olmaz yırı ile. Sağ ol, Rolan bey. Maşallah. Biz ise devam etemiz, sayılı dostlar. Nevbetteki miniatüralarımıznı köstermege azırmız. Timur ve Secelil sanada. Bütün diqqat bu sanağa. Er kes belli sportçı Vitaliy ve Vladimir Kliçkolarnı bile. Şimdi ise tasavvur etiñiz, ağa-qardaş Kliçkolar balalıqta. Vitaliy ağam, keze mında. Mında kel. Ne ağlaysıñ, Volodya? Vitaliy, meni urdılar kene, köteklediler. Kim seni kötekledi? Anda, İvanov mektepte. Bezmediñmi, Volodya, seni er kes kötekley. İvanov seni kötekledi bugün, Kneun Petrov seni kötekledi. Bar sportnen oğraş, urarsıñ olarnı. Karatege yazıl, o, boks sektsiyasına yazıl, urarsıñ soñ. Vitaliy, sen menim ağam olasıñ da, bar olarnı özüñ kötekle da! Er vaqıt yür artıñdan. İvanov, buyaqa ke! Petrov, sen de! Kettik boksqa. Devam etemiz, sayılı dostlar. 21-nci asırda yaşaymız, lâkin alâ da kimerde olmaycaq şeylerge inanamız. Olarnıñ adları hurafatlar, yani sueveriya. Nevbetteki sanlaştırma aynı bu aqta. Tasavvur etiñiz, adiy bir soqaq, apay ve aqay Keteler. Vay aqay, baqsaç. Soñ ne? Ya ne demek ne, körmeysiñmi? Mışıq. Bu adiy mışıq degil, bu qara mışıq, qara mışıq yaramaylıqnıñ timsali. Of, men endi 40 yıl devamında qara mışıqnen yaşayım. Yoq, panteranen yaşayım, bir şey olmadı da. Kel. Ay, Allağa şükür. Baq ana o adamğa. Soñ, adam bar, şeerde yüremiz, adam olacaq. Ya qolunda ne, baq? Qopqa! Bu adiy qopqa degil, bu boş qopqa, boş qopqa, bereketsizlikniñ timsali. 65 yaşına kelip çeşit şeylerge inanasıñ. Kettik, mına, bir şey olmadı, aqçam yerinde. Oy, Allağa şükür. Ana o adamğa baq. Qaysı adamğa? Ana, üstü-başı saç, bu genetiçeskiy zabolevaniye ğaliba. Ana, bütün yeri saç. Özüne kösterme, deli sana da keçer. Of, yapmasa çeşit türlü şeyler, kettik. Kerçekten de maymun kibi bütün yeri saç. Alla saqlasın. Yoq, yoq, sizge baqmadım, valla. Endi işte, o tarafta edi o adam. Cemaat, devam etemiz. Şimdi ise büyükler içün miniatüra. Zalda balaçıqlar olsa, qulaçıqlarını qapatsınlar. E, yahşı, çoq şey aytmaycam, özüñiz körersiñiz. Men qorqam, Seycilil. Qorqma. Esselamu aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Bu intim tükânımı? Elbette, bu Aqmescitniñ eñ büyük intim tükânı. Baqıñız, mına. Körem, körem. Ya neleriniz bar? Ayıp şeyler bar, mına. O. Mına bu tarafta masqaralıq da çoq. Artıñızda da, o, yavaş oluñız. A? Ondan da büyük soyu bar. Qanda? Podvalda ketireyimmi? Yoq, yoq, keregi yoq. Bilesizmi ne kerek maña? Sizde rezina qoqlalar barmı? O-o! Amator degil ekensiñiz! Bilgili kliyent tüşti. Baqıñız, anda bizde blondinkalar, brünetkalar, emşireler, Snegurçka bar. Yo-yo, qardaşım, böyle bir mesele, sizde gaişnik barmı? Dostum, gaişnik yoq, amma forması bar. Pek yahşı, mına bu formanı alıp, ana o rezina qoqlağa kiydirin. Blondinkağa. Yo-yo-yo, erkek olsun, aqay. Aha. Ana o semiz mıyıqlı soyu. E, öyle titiz soyu, igrenç. Añladım, añladım. Op, op. Leytenantmı? Elbette, pogonları tamam leytenant. Pek yahşı. Buyurıñız. Ana canım. Oh! Ayttım da saña, daa körüşerik. Soñ, ne qadar borclum? 5000 kümüş. Aha. Mına, buyurıñız, 4500. O, toqta, dost. 5000 dedim de. Ya özüñiz toqtañ, qapıñızda Qırımlı diskont klubı yazısı yoqmı? Bar. Mana kartoçkam, buyurıñ. O, Aydı, özümiziñki. men kettim. Toqtañız, bizde qırımlı içün bonus. Jezl kerekmi? Men bellesem yer taparım. Beriñ. Hayırlı künler. Yahşı qalıñ, hayırğa qarşı. Evakuatorlar sebebi içün, evakuatorlar canımıznı çıqardı. Men tüşünem, bu yerde gaişnikler yoq, canıñız ağrımasın. Cemaat, devam Barım etemiz. gaişnikler yoq. Ondan soñ kim köstere? Bağışla, Nadir. Elbette, devam etemiz, sayılı dostlar. Keliñiz, yaz mevsimine avuşayıq, tasavur etiñiz, Qırımdaki kurort şeeriniñ yalısında. Sayğılı turistler, keliñiz, quşnen fotoresimge çıqmağa kim istey, Qırım qartalı! Eñ güzel, eñ sesli Qırım qartalı! Ah! Sesli Qırım qartalı! Keliñiz, buyurıñız, qaçırmañız bu fırsatnı, quşnen fotoresim, efendim! Siz mañamı? Quşnen fotoğa çıqmağa isteysiz? Elbet isteyim, lâkin toqtañ, mende tek 50 kümüşim bar. Ey, sen 50 kümüşke bar, anda tavuqlarnen fotoğa çıq, añladıñ? Ne öyle aytasıñ? Coyul, coyul. Ey, Quşnen fotoresim. Eşek. Şşt, efendim. O, qartal laf ete? Şşş, yavaş ol, sakin ol. Qaç kümüşiñ bar? Mana, kösterdim da, 50 kümüşim bar. Bar, ana o terek yanına meni bekle. Bar, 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 tez. Yahşı. Hocayım, qıstaldım, barıp su tökeyim. Ay, bar, men de raatlanarım. Daa bir kere alğışlar, dostlar. Secilil Timur beyge maşallah aytamız. Çoq sağ oluñız ve devam etemiz. Devam etemiz ve kene de bütün diqqat mına bu acayip ekranğa, Qıyış yaşayış rubrikamız mahsus siz içün. Süleyman Geray balaban çölge çıqtı, ucu-bucağı yoq. Anda qırımtatar halq ise bayraqlarnı munaşa etip tura. Süleyman Geray! Halq qıçıra. Napoleonğa silâ mı? Geray baqtı, çölniñ o tarafında Napoleon katapulta üstüne tura. Halqnı öldürecek ola. Süleyman Geray közlerini mına böyle etip, taş alıp, atıp öldürdi onı. Ya! Amma o ölmedi, e. Ya! Amma o ölmedi. Frantsiyağa. Böyleliknen Qırım aqqında, onıñ küçü aqqında bütün dünya bildi. Tap Amerika qaltıradı. Yaşasın qırımtatar halqı! İkâyeler uydurmağa ustasıñ, lâkin tarihnı bilmeysiñ. Bar, azırlan. Selâmün aleyküm, ocam, nasılsıñız, hayırlı künler? Aleyküm selâm, kir. Dilâver Yakubov, ocam. Yahşı, otur. Ocam, menim adım Dilâver Yakubov. A-a, maşallah, adı ne qart o! Mana, biletler, al. Ocam, ya sizge telefon açmadılarmı? Yoq, soñ, cevabın azırmı? Belkim de sms yollağanlar. A-a, sms! Yandeks taksi! Aysa cevap ber. Ocam, siz maña şu zaçötnı qoysañız, men sizge biñ kere sağ oluñız dep aytarım. Sen qayda olğanıñnı bilesiñmi? Bu PTU degil. Bu universitettir. Sen biñ kere sağ ol yerine iç olmadım 200 kere thank you very much aytsañ, zaçot qoyarım. Uhu, bar, azır ol. Selâm aleyküm, Marlen ağa, mümkünmi? A, Mecit sensiñmi? Soñ, napaz, Marlen ağa, mına, eşittim, hastahaneden çıqardılar, şimdi sağlığıñız neday? Ana, Mecit, hastahaneden çıqarıp çıqarğanlar. Amma anda adamcasına baqmaylar da, bilesiñ sen. Ana, posledstiyanı köresiñ işte. Ya toqtañ, nasıl posledstiya? Ayttıñız, gripp, üç aydan berli nasıl gripp ola? Mecit, ana o grippniñ yüzden ziyade çeşiti bar eken endi dünyada. Marlen ağa, Alla şifa bersin. Mına, keldim, bir-eki meyva ketirdim. İlâc yerine işte endi vitamin aşamaya kerek de, doğru da. Qayda qoyayım onı, aytın? Sağ ol, qardaşım. Ana, pervazğa qoya ber. Pervaz, aha. Sağ ol. Marlen ağa. Sağ ol. Bağışlarsız, ketmeye kerekim. Yarın inşalla kelirim. Ne ketireyim, aytın? Yoq, bir şey kerekmey, Mecit. Marlen ağa, aytın, ayıbı yoqtır. Bilesiñmi, Mecit, tünevin tüşümde Özbekistan keldi. Margilan şeeri. Terek. Hurma teregi. Bu pıtaqlardan bu hurmanı alıp da, Añladım, aşaydım, Marlen ağa, aşaydım. men sizni eşittim. İnşalla yarın bu hurmalar ağızıñızda olacaqtır. Ketiririm. Sağ ol. Körüşkence. Öyle olsa, yarınğace, Mecit. Yahşı, tüzelim. Eh, Tüzelim. Hurma. Eki kilo ketirse, pek yahşı olur edi. Aydı. Kim? Güzeller arasında. Marlen ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hayırlı bazar. Almalar tazemi? Taze, taze, bugün ketirdiler. Bir kiloçıq berseñizçi. Al, al. Begengen soyunı al. Maşallah. Ya, Marlen ağa, tünevin hurma sorağan edim de, qana, körmeyim. Bugün olmaycaq hurma, qısmet etse, yarın ketirecekler. A, yahşı, öyle olsun. Haydi, salam aleyküm. Özbekistandan ketirecekler mahsus seniñ içün anı hurmalarnı. E, ayda. Vita, utanmañız, keliñiz, tsitrusler, vitaminler, mandarinler, er şey siziñ. Ürmetli dostlar, şimdi ise sanağa daa bir yırcını, belli yırcını Asan bey Hayredinovnı davet etmege isteyim. Buyurıñız, Asan bey! Ürmetli dostlar, Asan Hayredinov! Canım ateş kibi yana, Yüregim kül oldı, Ep aqlımdasıñ, sevgilim. Seniñle yaşayım, Seni sevdim, aşıq oldım. Nazik dülber canım, Yıldızlardan aydın qalbim. Sevgiden yandım. Seni seve ğarip qalbim. Esim kete Menim canımsıñ. Bal kibi dudaqlarıñnı er kün öpmek ister edim, Seniñ elâ közleriñni er kün körmek ister edim. Seni sevdim, aşıq oldım, nazik dülber canım, Yıldızlardan aydın qalbim. Sevgiden yandım Seni seve ğarip qalbim Felegimsiñ sen Saña ömrümni beririm Sevgilimsiñ sen Seni körsem tenim titrer Menim taqdirimsiñ Seni körsem Esim kete, menim canımsıñ. Seni seve ğarip qalbim, Felegimsiñ sen, Saña ömrümni beririm. Sevgilimsiñ sen, Seni körsem, tenim titrer. Menim taqdirimsiñ, Seni körsem, esim keter. Menim canımsıñ, Seni seve ğarip qalbim. Felegimsiñ sen, Saña ömrümni beririm. Sevgilimsiñ sen, Seni körsem, tenim titrer. Menim taqdirimsiñ, Seni körsem, esim keter. Menim canımsıñ. Çoq sağ olun. Alğışlar cemaat! Asan Hayredinov Canım kompozitsiyası ile. Sağ ol, Asan bey, şoumızğa qoşulğanıñ içün. Şimdi siziñ diqqatıñızğa kene de daa bir acayip bir sürprizge oşağan şeydir, yani bizim komandamız nevbetteki soravnı keçirdik. Adiy, lâkin kerçekten de öyle bir tarihiy sualge cevap bermege rica ettik. Yani angi haytarmalarğa siz qol tutasız, yani angi haytarmalar Eñ güzeldir siziñ fikiriñizce, Amerika haytarması ya da Moskva haytarması? Keliñiz beraber baqayıq nasıl cevaplar oldı. Halqımız aldında büyük bir seçim turmaqta. Siz bu seçimge nasıl cevap berersiñiz? Moskva haytarması ya da Amerika haytarması? Amerika qaytarması. Amerikanskuyu. Pod nее lutше tantsuyutsa. Moskovskuyu bolşe predpoçitayım. Ne içün? Nu, begenem, v duşu tseplyayet tak. Em Amerikada men baba-dedelerim bar, em Moskvada. Bu topraqlar episi bizim. Qırımtatar qaytarması eñ güzel. Amerika bizge kerekmey, Rossiya da kerekmey. Maşallah. Ya vıberu Noğay beytleri. Stop haytarma yapayıq şimdi siyasetini sorama. Siyasetini sorama. Siyasetini sorama. Birinci qırımtatar haytarması olmaq kerek. Amma Amerika olsa, qaysı biri olsa haytarmanı çalsalar, ona da Allağa şükür. Men bek severim olarnı da. Çünki olar, znaçit, bizim tilimizni, bizim haytaramıznı özümizge yapıştırmağa isteyler. Alla qolay ketirsin. Yırlasınlar bütün dünya haytarmamız. A o Angoliya, Mongoliya, a o, a o neme çölde oturaylar da, o ne deyler a o, tundra, tundra, mundra, o papuazlar ştansı yüreyler da, olar da haytarma yırlasın, bizimkini yırlasa oldı. İşte mına böyle sorav oldı, sayın dostlar, mına. Emcemiz aytqan kibi, farqı yoq, nasıl haytarma olsun, eñ esası er yerde qırımtatar haytarması yañğırasın. Daa bir kere alğışlar bütün soraşqan cemaattan. Devam etemiz. Hayat buyurıñ. Sayğılı dostlar, biletleriñizni azır tutıñız. Daa bir güzel, acayip bahşış, üç azalı qoranta içün mayıs bayramlarına raatlıq, bir qaç künlük raatlıq, dostlar, Villa Edem, otel ve Villa Edem bizim partnörımızdan. İşte, barabanımıznı ise bizge kim aylandıracaq, men bellesem, sanatçılardan birisi olsun. Asan, mümkünmi seni davet eteyim, bağışla, elbette, sen bizim yardımcımız bu rozıgrışta, bu konkursta olacañ. Buyur mında, aylandır, yahşı etip qarıştır, aylandır, er şeyni özüñ yapacañ ve qısmetli musafirimizni sen şimdi belgileyceñ. Yahşı etip qaq, elbette, onı da anda taşla. Şimdi daa bir kere ilişecek. A, yahşı, olsun. Ana, ayttım da. İşte, Asan efendimiz ne aytacaq? Stol 19, yer ekinci. On doquzıncı masa, ekinci yer, dostlar. Barın biz de bu qısmetli, quvanğan, mayıs bayramlarında raatlanğan musafirimiz, Alla qısmet etse. Mına o, bar. Alğışlar, alğışlar. Dülber qadınımız kelmekte. Asan bey, yardım etersizmi? Mende sertifikat qolumda da. Keliñiz, keliñiz. Bu, bu taraftan, ortadan keçiñiz, ortadan. On doquzıncı, demek, nomeranı biz alamız. İşte. Üç adamlıq içün Hotel Edem villasında raatlıq. Buyurıñız, hanım, bu siziñ sertifikatıñız. Beriñiz qolçığıñıznı, men sizni ozğarayım. Yoq, başqa qoluñıznı, elbette. Yürüñiz, yürüñiz. İşte, dostlar, böyle. Edem dedik, amma Qırımda kerçekten de cennetke oşağan yerler pek çoq. Misal içün, Kefe şeeri. Kefeliler barmı mında? Olmağanı yahşı, çünki sözlerimizni isbatlamasalar yahşı. İşte, Kefe aqqında nafile aytmadım, çünki Asiye hanum Sale öz sevgilisi aqqında yırlaycaq ve onıñ sevgilisi de Kefeden kele eken. Asiye hanum, buyurıñız, keliñiz qarşılayıq. Asiye Sale halqımıznıñ bülbüli sanada. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler! Qırımda yaşa üç er kesge hayırlı olsun. Bağçada erik dalı, Bağçada erik dalı, Bugün de kördim yarı, Qamanıñ tübünde kördim yarı. Sen otur. Ay maşallah dostlar, alğışlar! Asiye Sali, Kefeden kompozitsiyası ile mına endi talebeleriñiz de bar, e? Çoq sağ oluñız, mına Kefeden keldi ğaliba, çağırdım, çağırdım. Mına böyle kiçkene bir dülber, anterli, güzel sarı saçlı qızçıq keldi. Böyle aslı da balalarımız Vatanımızda çoq-çoq olsun da büyüsünler ve öz Vatanımıznı Kefelerni, Sudaqlarnı, Yaltalarnı, Aluştalarnı, Aqmeçitlerni saibi olsunlar, inşalla! Alğışlar, dostlar! Maşalla aytamız! Sağ oluñız, Asiye hanım! Endi ise, sağ dostlar, bir yarış keçirmege teklif etem. Men ayttım yarış, daa doğrusı, ana tilimizde olğan Elif dedim, Be dedim programmasını, yani bu yarışnı bu yerde keçirmege bir teklif etem. Hanım, kim çıqa bile, keliñiz, bahşışlar olacaq, ister. Başta göñüllilerni qıdıracaqmız biz, ya? Elbette. Yani kimniñ istegi bar? Mümkün olsa, qaideler boyunca bir erkek kişi ve bir qadın olsa yahşı olur edi. Keliñiz. Erkeklerden mında bir güzel insan bar. Aman-aman ocamız ola, mına bu Timur efendimizni çağırayıqçı endi. Elbette. O da bizni azçıq küldürsin. Buyurın, hanım ve bizim ürmetli ağamız, endi Timur beynen bizler tanışmış ve bu güzel hanımnıñ da adını bilecekmiz. Mına bu yerleriñiz olacaqtır, ala bilesiñiz, keliñiz. Endi mümkün olsa, özüñizni tanış etiñiz. Azime. Azime, e? Maşallah, Azime hanım! Qadınlardan ilk olaraq mında çıqtıñız ve endi mümkün olsa resmiy olaraq da bir kere. Timur adım. Timur bey, qaydan keldiñiz? Kokanttan. Güzel, maşallah. Aqmeçitten. Aqmeçitten, añlaşıldı. Endi baqıñız, men dedim, Elif dedim, be dedim, e? Bu programmanıñ qaidelerinen siz tanışsıñız, e? Ebet. Tanış olmasañız, men daa bir kere hatırlatırım. Yani, baqıñız, dostlar, bizim iştirakçilerimiz üç basamaqtan keçmege kerek olacaq, yani yarışımızda üç tur olacaq. Keliñ, şimdi birinci turğa keçecekmiz. Birinci turda siz ne yapmağa kereksiñiz? Elbette, bilgileriñiz qırımtatar yırlarınen, türkülerinen olmağa kerek olacaqtır, e? Yani siz qırımtatar türküleriniñ Doğru devamını tapmağa kerek olacaqsız. Adet üzre dört variant berile. Biri, demek, kerçektir, üçü uydurılğan, e? Er kesge, men bilesem, añlaşıldı. Demek, Timur bey, siz centlmen olaraq Azime hanımğa, e, birinci olaraq başlamağa öyle bir teklif etesiñiz. Yahşı. Demek, Azime hanım içün birinci vazife, er kes diñley mına bu ve baqa mına bu ekranğa. Buyurıñ. Qayadan endim bugün, elimde altın quman, altın gügüm, olimpiyskiy fakel, bir talay mikrop. İşte mına böyle bir türkü, epimizge belli olğanı kibi, ve dört variant berildi. Angisi doğrudır? Altın qomannen bekim Yanukoviç tüşkendir, e, anı qayadan, yoqmı? Nasıl tüşünesiz, angisi doğru, hanım? Men belesem, bu ekincisi. Ekincisi, altın gügüm. Bu siziñ soñki cevabıñızmı? Ya da daa tüşünmeye bekim kerektir? Qani, yahşı etip baqıñ. Dörtünci ve üçüncisi, olar kelişmey. A neçün? Tüşesiñ qayadan, olimpiyskiy fakel ola bile de qoluñda, yoqmı? Ya da bir talay mikrop da ola bile. Yoq, ekincisi kelişe, çünki mında rifma, bugün, gügüm. Maşallah! Elbette ki, dostlar, alğış eteyik. Pek doğru cevap. Qayadan endim bugün, elimde ne ola bile? Altın gügüm. Siz bir baa qazanasıñız, men akem olaraq da öyle bir vazifeni becerem. Bir baa siz ögdesiñiz. Şimdi keliñiz, Timur beyge nevbetni bereyik. Qani, Timur bey, ne ola saña, baqayıqçı. Berdiñ de maña bir top gül. Yeşildir yapraqları, Yüz otuzdan danesi, Men ise ayfon istedim, Tikeni yüregimniñ köşesini sançıdı. İşte, Timur bey, diñlegendirsiñ, episi variantlar meraqlı, kerçekke oşay, e? Birinci variant olacaq. Yani. Yeşildir yapraqları. Berdiñ de maña bir top gül, yeşildir yapraqları. Ya belkim tikeni yüregimniñ köşesini sançıdı. Sen, meselâ, apayıñ öyle aytmaymı saña? Allağa şükür. Allağa şükür. Sançımaydan. Sançımay demek, e? Doğru, dostlar, bu bizim halq yırımız. Pek doğru cevap. Demek, raqam bir, bir. Maşalla. Musaviy esap. Kim ğalebe qazanacaq, bizler daa bilerik. Daa bir vazife Azime hanımğa. Bir bir raqamı. Devam etemiz, diñleymiz. Men anamnıñ bir qızı edim. Çemberli östim, 400 biñ aldım, soñ operatsiya yaptım, iç kiyev aldım. İşte mına böyle variantlar. Azime hanım, siz anañıznıñ Bir qız olasıñızmı ya da nasıl? E, bir qız. Aha, soñ angisi sizge kelişe? Men bellesem, birincisi. Birincisi, çemberli östim. E? Belkim 400 biñ alğandırsız? Yoq. Aqça kerekmey demek, e? Aqayım qazana. Elbette, sağ olsun aqaylarğa, maşşalla, bayağı qazançı bardır demek. Kerçek, elbette ki, sporlaşmağa istemeymiz, kerçekten de Birinci variant, Men anamnıñ bir qızı edim, çemberli östim. Bizim halq yırımızdır. Dostlar, alğışlar, eki bir raqamınen Azime hanım ögge çıqa. Timur beyge işte Azime hanımnı, demek, peşinden endi çapmaya işte imkân bar. Qani, keliñiz Timur beyni de diñleyik, baqamız. Bizim köyde bir qız bar. Oğlanlarda populâr, telefonı mende bar, evlenmege közüm bar, qalğanları bitaylar. İşte, qıymetli dostlar, men mında ayta bilem, bu halq yırı degil, bir bu adamnıñ, yani müellifniñ yırıdır, e. Qani, angisi doğrudır? Köyüñizde asılında, Timur bey, nasıl qızlar bar işte? Ebet, biz evlenge közüm bar, üçünci variant. Aha, evlenmege közüm bar. A neçün? Belkim, oğlanlarda populârdır. Amma çoqusı şimdi erkekler telefonı mende bar, olmaycaq şeyler. Qalğanları bitaylar aytalar, e? Amma atalarımız aytan üçünci variant olsun. Üçünci variant, evlenmege közüm bar. Doğrudır! Maşşalla, alğış eteyik, sayılı dostlar, Timur bey, pek doğru cevap. Maşşalla, işte birinci turdan bizler neni añladıq, siz kerçekten de er biriñiz bilgilisiz, demek bizge kerek olacaq ekinci basamaq. Ekinci basamaqqa keçemiz ve mına böyle vazife sizge olacaq, atalar sözlerinen bağlı. Şimdi demek, atalar sözü berilecek dört variant. Bir denesi kerçektir, Üçü, demek, uydurılğan. Siz kerçek, yani doğru cevapnı bermege kerek olacaqsız. Başlaymız Azime hanımdan. Qani, diñleymiz, cemaat. Toyğa barsañ, konvertni unutma. Cemaat kesken parmaq qanamaz. Vatanğa qaytqan davulnı parlar. Deveniñ işi qolay, sığırnıñ işi zor. İşte, qıymetli dostlar, baqıñız, kerçekten de, menimce, öyle bir tüşünip baqsañ, er yerde bir ikmetli şeyçikler bar, e, yani manası bardır. Birinci manağa çoq diqqat bekim etmege kerektir. Azime hanım, Toyğa barsañız, mına, konvertni unutmamaq kerektir, e? Nu, bu endi zemaneviy bir atalar sözleridir. Zemaneviy demek, yani uydurılğan tüşünesiz, e? E, uydurılğan. Bilmeyim, bilmeyim, qani nasıl cevap olacaq? And, qayda mında öyle bir ikmet bardır? Qani, deveniñ işi qolay, sığırnıñ işi zor. Böyle şeylerni atalarımız aytqan edimi? Aqılımda yoq, eşitmegen edim. Eşitmegen ediñiz. Demek, siziñ cevabıñız? Ekincisi. Ekincisi, cemaat kesken parmaq qanamaz. Kerçek, dostlar, Azime hanımnıñ cevabı doğrudır. Bu, kerçek atalar sözü. Qalğanı biz komandamıznen uydurdıq. Maşşalla! Ve üç, eki, Azime kene ögge çıqtı, Timur bey. Qani baqayıq, Ne yapıp olacaqsıñ? Timur beyge bir vazife. Buyurın. Bala olğan evde tatlılıq olmaz. Qız dağdan tüşse, ayağı küçlü olur. Olacaq bala beşiginde belli. Qomşuñ musafirlikke kelse, azbarda köpek afırar. İşte mına eşittik, sayğılı dostlar. Menimce, mına, men evde olsam, qomşum kelse, er vaqıt köpegim afıra. Bu doğru cevapqa oşaymı? Timur, yahşı baq. Sen, sende, meselâ, evde balalar bar da? Ebet. Ya tatlılıq olamı ya da yoq? Tatlılıq olmaz. Olmaz demek, e? Balalar olsa tatlılıq, balalar u tatlılıq. Balalar bu tatlılıq. Seniñ fikiriñce bu doğru cevapmı? Qanı yahşı baq. Olacaq bala beşikte belli olsa kerek. Olacaq bala beşiginde bellidir, e? Cemaat, Timur bey kene de doğru cevap bere. Maşallah aytamız! Kerçekten de bu doğru cevap. İşte, sayılı dostlar, neni bizler bildik? Mına, eki basamaqtan keçtik, lâkin ğalipni belgilemeye çare yoq. Men bilesem, üçünci tur kerek. Secelil, buyur, dostum, üçünci turnı keçirmek içün seniñ yardımıñ Kerek olacaq. Buyurın. İşte, arqadaşlar, şimdi kene de adetimiz üzre rus tilinden ya da başqa tillerden ana tilimizge çevrilgen türküni oquycaqmız, şiir şekilinde. Sizler ise kim tezce tanısa, qolun kötere ve cevapnı ayta. Yahşımı? Ekranğa da baqa bilesiñiz, menim sözlerimi de, aytqan laflarımı da diñley bilesiñiz. Knopkalar yoq. Birinci yır. Altın küneşniñ nurı daldı qaranlıqqa Ve kene aramıznı divarlar ayıra La-la-la, la-la-la, a-a. Tañ atar, yañı kün başlanır elbet, İnanam ki, bahtımız bar. Tañ atar, coyulur bütün qasevet, Küneş doğar, küneş doğar. Kim bile, Timur efendi, Azime hanım. Tercime etiñiz, Altın küneşniñ nurı, işte rusça nasıl olacaq? Tat. Zolotые luçi solntsa. Azçıq öyle, altın küneşniñ nurları. A, nurları, ebet. Qana, nasıl olacaq? Zolotoye solntsa. Azime hanım. Luç zolotogo solntsa. Luç zolotogo solntsa. Nasıl türkü? Elbette, tercime ettiñiz. A, nasıl türkü? Nasıl? Bilesizmi, o nasıl, nasıl kinoda, nasıl multfilmde çalındı, kimin aqılına kele? Ana, endi bütün zal ayta. Ğaliba bir bal bermeycekmiz birisine. A, Nadir, ne deyceñ? Sen tanıdıñmı? Begim, azaçıq da yardım kerek. Mına, sovetler devrinden qalğan bir yır işte. Multfilmden, böyle deyik, Atta daa doğrusı multfilmde Sovet yañğırağan. multfilm, anda çoq yırcılar bar edi. Bremenskiy muzıkantı. Timur efendimiz şans qaldırmadı Azime hanımğa, maşallah! Ve, elbette, bu yırnı şimdi biz yırlatacaqmız. Bizde bir keday bar, qırımtatarca bremenskiy muzıkant. Buyurıñız, o da yollarda daima, de Moskvalarğa, de Kiyevlerge, de Qırımda, çeşit-çeşit qasabalarda. Mikrofon, mına. Buyurıñız. Amma da lübite sürprizi yapmağa bala. Altın küneşniñ nurı daldı qaranlıqqa Ve kene aramıznı Dıvarlar ayıra, La-la-la, la-la-la. Tañ atar, yañı kün başlanır elbet, İnanam ki, bahtımız bar. Tañ atar, coyulır bütün qasevet, Küneş doğar, Na-na-na-na, küneş doğar. Küneş endi doğuldı mına. Sağ olun, balalar. Lounge versiyası oldı. Kerçekten de Bremenskiy muzıkant degen qırımtatar variantı oldı. Maşşalla. Alqışlar, cemaat! Maşşalla, maşşalla. Dört üç. Nevbetteki yırnı diqqat ile diñleymiz. Azırmız biz? Buyurıñız, ustalar. Altın, bağışlarsız, bahtımız apansız. qapımıznı qaqtı. Bahtımız apansız qapımıznı qaqtı. Kerçekten keldiñmi, meni şaşmalattıñ. Tañlarda, bilesizmi? Pidmanula, pidvela. Toqta, men bunı oqudımmı? Yoq, yoq, sen doğru oqudıñ. Yoq, mına, mına. Daa bir kere, Bahtımız apansız qapımıznı qaqtı. Qana tercime etemiz. Kim Ana tezce? endi zalda endi ğaliba doğru cevap bar. Bahtımız apansız qapımıznı qaqtı. Aha. Kerçekten keldiñmi? Bilesizmi, Timur bey? Kene de sovetler Yoq, devrinden bir filmde yañğırağan edi bu. Baqıñız, bağlaması, Birden qapı qıyçıldadı, aman er şeyni men añladım. Çoq davalaştım taqdirnen, rast keldim qısmetime men. Birden qapı qıyçıldadı. Qapı qıyçıldadı. Soñ. Tercime etiñ. Qapı qıyçıldadı. Qırç etti. Skripnul dver. Skripnul dver, demek, mikrofonğa aytıñız. Etot, İvan Vasilyeviç menâet professiyu. Elbette, Timur efendimiz, ğaliba, çoqça kinolarnı baqtı, filmlerni. İvan Vasilyeviç, rica etemiz mında kelmege. Asan efendi. Bilesizmi, men Rossiyada çalışqanda, mne тоже говорили, давайте вас нас Асан Айдерович, э, Александр Андреевич будем называть. Я им сказал, никакой Иван Васильевич, Асан Айдерович исключительно. Ну, давайте пробуем. Bahtımız apansız qapımıznı qaqtı. Kerçekten keldimi, meni şaşmalattı. Qarlarda, tañlarda buz sepelegende, nice ay, nice yıl sen ne yerde ediñ? Tantsüy все, друг. Qapı qıçıldadı, Aman er şeyni añladım. Çoq davalaştım taqdirnen, Rast keldim qısmetimnen. Buzlay terley deñiz keçtim, Bugün nafile yanmadım. Nafile degildir dünya, Boz-boten degildir. Qapı qıçıldadı, aman er şeyni añladım. Çoq davalaştım taqdirnen, Rast keldim qısmetimnen. Buzlay terley deñiz keçtim, Bugün nafile yanmadım. Nafile degildir dünya, Boz-boten degildir. Eñ azından hayatnı uyattıñız, Asan ağa, maşallah. Sağ oluñız, İvan Vasilyeviç, qırımtatarca, maşallah. Sağ ol, sesiñizge sağlıq deyler, başqa para tölemek kerek, Emil bey. An, devam etemiz. İşte, nevbetteki yır. Diqqatnen diñleymiz, Azime hanım, şansıñız da bar. Azime hanım, biraz köterinki, mümkün olsa, şimdi biraz Timur bey ögge ketti, içün onıñ peşinden endi ketmege kerek. Hanım, mümkün olsa, Belki biraz. Timur bey şimdi tanımaz, e? E, e, belki tanımazdır. Temiz tebessümden bulutlar qaçar, Tebessümden kök quşağı uyanar. Eyilik. От улыбки Ana, станет özü kerçekten de adaletli oldı. От улыбки. Ana, ayağımız yengil eken. Maşallah Azime hanımğa, ayttıq da. Eñ dülber tebessümli Şans bar. artistimizni şimdi çağıracaqmız. Asiye hanum Sale. Dostlar, qırımtatarca yanıp türkü, premyera. От улыбки demek, e? Añlağanıñız kibi, mına sizge mikrofon. Tebessümden bulutlar qaçar, Tebessümden quşaq oyanar. Eyilik qızğanma, arqadaş, Kün kelir, o mıtlaqa saña qaytar. Bir zaman. Asiye Sale tebessüm aqqında türküni icra etti. Asiye hanım, çoq-çoq sağ oluñız, can yürekten sesiñizge sağlıq. Demek, kene de esabımız beş, dört, bir bal artta Azime hanımız ve nevbetteki vazifeni oquymız. Soñki vazife demek, e? Soñki vazife. Diqqat ekranımızğa. Borclarımı men ödedim, ceza aldım, amma suçsız edim ve pek büyük hata yapmadım. Başıma tüşkenini men aldım, lâkin yeñilmedim. Kettik beraber ögge, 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 biz çempionmız, dostum. Küreşecekmiz er kün, biz çempionmız, biz çempionmız. We are the champions. Maşallah! Maşallah, Maşallah, Azime Azime hanım. hanım. Ve çağıramız çempionlarnı. Marlen bey Settarov bizde bar ve elbette Asan efendimiz yardımcı olacaq Marlen efendimizge. Qani Keliñiz. dostlar, birinci kere bu sanada biz çempionmız qırımtatar tilinde. Buyurıñız! Ceza aldım, amma suçsız edim. Büyük hata yapmadım, Başıma tüşkenni men aldım, lâkin yenmedim. Biz çempionmız, dostum. Küreşecekmiz er kün. We are the champions, we are the champions. Yenilgenler yoq bugün bu yerde. Ğalipler. Alğışlar, Marlen Settarov, Asan Bilâlov. Öyle bir dülber, çeşit ecnebiy tillerde, demek, türkülerni ana tilimizde güzel bir şekilde demek, yırladılar. Maşallah aytamız bizim artistlerimizge. Endi baqıñız, Secelil, demek, men esapladım, bizde esap beş, beş ola, yani musaviy esap. Bu yarışta Dostluq ğalebe qazana! Sayılı dostlar, keliñiz alğış eteyik em Timur beyge, em Azime hanımğa. Ve evelden aytqanımız kibi, sizge bahşışlar. İlk evelâ, sayğılı dostlar, birinci bahşış Fes adlı tükânımızdan berile. Epimizge malüm olğanı kibi, Feste siz milliy şekilde çeşit eşyalarnı ala bilesiñiz. Maşşala! Kösteriñiz cemaatqa. Mına böyle güzel-güzel bahşışlar Fes adlı tükândan. Ve bizler, toqta, toqta, bunen bahşışlar sırası bitmey, sayılı dostlar. Biz daa keliştik ne yapmağa? Kimge bereyik? Kimge bereyik? Kimde balalar çoqça? E, kimde çoqça Kimniñ balalar? çoqça balası bar? Timur bey, qaç balañız bar endi? Eki dene. Eki dane. Azime hanım? Bir Bir dane. Demek, Azime hanımğa berecekmiz, ne olsa da. Balaları çoqlaşsın dep. E, çoqlaşsın balalar. Çünki kerçekten de bar bir sebep çoqlaşması içün. Qırımda yañı aile bala inkişaf merkezi açıldı. Elbette. Mında yazılğan, Podaroçnıy sertifikat, abonement na vosem zanâtiy, demek, balañız içün bedava şekilde Aile balalar inkişafı merkezinden mına böyle acayip bahşış. Çeşit-çeşit anda dersler yapıla, master-klasslar yapıla, tögerekler bar ve ilâhre, ilâhre. Hayırlaymız! Maşşala aytamız bizim vatandaşlarımızğa, sayılı dostlar! Sağ oluñız, Azime hanım, sağ oluñız, Timur bey, siziñ yerleriñizge ozğaramız. Secelil bey, toqtañız, bize Timur bey bir söz aytmağa istey. Tutayımçı. Men çoq sizge teşekkürler demey isteyim. Çoqça bilen şoular olsun, bizim tilimiz ğururlasın. Çoqça bizim halqımız bizim tilimizde laf etsin. Bu, bu, bu şeyler pek qıyın yapmaya, amma siz beceresiz, siz, siz kibi biri becerip olmay bu şeyleri. Maşallah, Alla qolay ketirsin size. Sağ oluñız, Çoq sağ Timur oluñız. bey, kelgeniñiz içün. Biz ise devam etemiz, sayılı dostlar. Kene de miniatüralar Secelil Timur sanada. Asılında Qırım mekteplerinde rus tili çoqtan derslerge kirsetile, ta on doquzıncı asırdan başlap. Şimdi ise biz tarihke dalacaqmız. Bağçasaray medresesinde riyaziyat, yani matematika dersi, hatırlatam, on doquzıncı asır. Demek, Şukurov, seniñ fikirince, sekizge sekiz qoşsañ, on olacaq? Ğaliba. On olacaqmı? Sen ne ezberlemediñ? Otur, Timur, otur! Yarın Moskvadan proverka kelse, men ne deycem? Oni ne vıuçili aytacammı? Epiñizge, vsem, dua! A, sersemler, dua degil, ya govoryu, vsem dua, ne dua, a dua! Bilemiz ki, mart ayında prezident saylavları olacaq. Çoqusı adamlar içün bu problemli mesele degil. Amma devlet idarelerinde çalışqan insanlar içün bir pıtraqlı meselege çevirile. Baqamız. Alo, ne deysiñiz? Sizde de yer yoq? Zarar degil. Sağ oluñız. Soñ, Cafer Mecitoviç, bir şey oldımı, taptıñızmı? Bir yerde yer yoq, Server Şevketoviç. Sizdeçi? Yoq. Martnıñ on sekizinde bütün hastahaneler tatarlarnen tolu. Ay, qıyın mesele. Boş yerler yoq. Oh, toqtañ! Mende bir şahsiy klinikanıñ nomerası bar. Aysa tez-tez telefon aç. Alo, zdravstvuyte. Skajite, a na vosemnadtsatoye marta mojno zapisatsa na protseduru? Tolko odna? A kak nazıvayetsa? Gidrokolonoterapiya? Oho! Vodnıye protsedurı? Togda zapis. Toqtasa! Şças, sekundu. Gidrokolonoterapiya, bu klizma. İzvinite, a çto znaçit gidrokolonoterapiya? Aha. A dolgo dlitsa? Vosemnadtsat çasov? Nu togda ya vıbirayu zdorovye. Men de. Zapisıvayte dvoih. Devam etemiz, sayılı dostlar. Epimiz Hans Kristian Andersenniñ Qar qıraliçesi masalını oqudıq, bilemiz. Lâkin biz eserge kirmegen parçasını taptıq. Demek, şimdi beraber baqarıq. Kay ve Gerda. Qayerde edi şu? Gerda, Gerda! Kay, yalvaram ağzıñ qapat. Tünevin sekizinci martnı qızlarnen qayd ettik. Yalvaram, sus. Gerda! Kay, ayttım da seni, öldürerim şimdi. Qapat ağızıñı. Gerda! Qar qıralçesi yüregimni buzğa çevirdi. Kay! Kay, qardaşım! Qardaşım! Ah, sağ ol, sen meni qurtardıñ! Devam etemiz, sayılı dostlar. Soñki vaqıtları qırımtatarlar toplu yaşağan qasabalarda çoq farqlı şeylerni körmege mümkün. Lâkin böyle vaqianı siz daa körmegendirsiz. Demek, tasavvur etiñiz, Akmeçet qasabası, gece olıp keçken vaqia. Ruş! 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 Rustem! Qayerdesiñ şo, lan? O, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ne yapasız? Beysbol oynayım. O, maşallah, halqımızğa köterile. Haydi, Er iş kolay gece olsun. saat ekide. Sağ ol. Rustem, qayerdesiñ şo, lan? Arqadaş! Secil Halil, Timur Şukurov. Çoq sağ oluñız. Elbette ki, yayınımıznı, sağ dostlar, devam etemiz ve kene de bütün diqqat mına bu ekranğa, Qıyış yaşayış rubrikamız, seyir etemiz. Hoş keldiñ, Susanna! Mına qave, buyur. Yoq, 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 qavem yoq, Zarema. Men yaqında dohtorğa bardım, qave maña yasaq, davleniyam bar. Stop! Er kün Qırım boyu adetler ölmekte. Cemaatçılıq ve faal insanlar adetlerimizni saqlamağa yardım etken yañı teşkilâtnı yarattılar. Teşkilâtnıñ adı, Ant. Volontörlarımız ananelerni kütmege yardımcı ola. Nadir? 120-80, normal. Hanım, qan basımıñız pek güzel, qave içe bilesiñiz. Biz sizge şingence soyunı yaptıq. Cemaat, adetlerimizni bozmayıq. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Mümkün olsa eki dene pomidor, üç dene havuç, eki soğan, eki dene bostan ve bir dene hurma. Mına, qırımtatarlar evel-ezelden yarınki künni tüşüne ediler. Bu yarım kilo, bir kilo qaydan kelgen eken? Biz tükânğa çuvalnen barmaq kerekmiz. Buyurın, ağam. Yarın ne olacağını tek Alla bile. Krizis, inflâtsiya, açlıq. Siziñ yüregiñiz ise raat olacaq, çünki mağazıñızda sebzege tolu çuval. Alla qolay ketirsin! Meyhanege saba erte Varayım, raqı içip kene sarğoş olayım. Vay, tfu, nasıl türkü yırlayım ya men? Qartana, qartana, selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Bayram şerif mubarek olsun! Sağ oluñız, balaçıqlarım, keliñiz yanıma oturıñız, men sizlerge konfetler berecem. Bu saña, bu saña. Konfet? Yaramay yaşap başladıqmı? Ayıp, masqaralıq, halqımızğa iç yaraşmağan bir şey. Ne ise, para qıyınlığı olsa, bizim fondumız maddiy destek köstermege azır. Buyurıñız. Bayramlıq qartlarımız torunçıqlarğa ve balalarğa para berip olarnı hayırlay ediler. Daan çoq bayramlarğa yetiñiz. Cümleñizge mubarek olsun, bita, Alla sağlıq bersin. Adetler, namus, terbiye, ant. Halq blokbasterniñ müelliflerinden yañı ğaye, tezden sinemalarda. Yoq, yoq, toqtañız, balalar, kerçek aytam. Men tahtanıñ yanında turğanda cevabını bile edim, amma ocamız soñğaca olğanı içün, işte, öz bilgilerimni körsetmege utandım. Olân, aytmasa, beş imtiannı berip olamadıñ sen. Ve bundan soñ aqıllım dep aytmağa tırışma. Men doğru cevapnı bermege tırıştım, sen ne yaptıñ? Raleniñ üstünde yuqlap yata ediñ. O-o, toqtan, toqtan. Men belki Mendeleyev kibi doğru cevapnı yuquda qıdırdım. Nadir, ya sen ne külesiñ, a? Sen asılda qayda ediñ? Toqtasan! Beden terbiyesinden soñ pek aç oldım. Aşhanede botqaçıq aşay edim de. Aş, aş. Balalar, nu men de öyle obmen vişesti. O-o, obmen vişesti eken. Aman sen patlattın. Maşallah. Obmen vişesti. Balalar, biz ormandamız, gece. Keliñiz bir-birimizge qorqunçlı ikâyelerni aytayıq. O, meraqlı. Yahşı. Meraqlı, amma keliñiz eñ gizli sırlarımıznı aytıp bereyik. A, Nadir, başla. Yani, yani men. E, başla. Sen başla işte. Bir ay evelsi, balalar, aqşam üstü ana-babamdan saqlanıp, garajımda sigara içtim. Qorqmadıñmı? Qorqtım, elbet, lâkin yigitim de. E, bu ne? Berseçi o fenerni. Ber, ber. Men bir yıl evelsi ana-babama gece dostuma ketem dep ayttım. Amma özüm sabağace diskotekada edim. Alla, alla, ya aqılsızlıq da bu. Bilem. Bugün alâ daa geceleri kimerde Olar bildiler dep uyanam. Bala oyunları. Beriñiz, endi meni deñleñ. Üç yıl evelsi, yazda men lagerde oldım. Anda bir talay balalar bar edi. Ve men aman-aman bütün yaz diger millet qıznen yurdim. Timur, qayda? Men böyle qorqunçlı şeylerni eşitmege razılıq bermedim! Alim, ya o diger millet qız, iç olmadım ukrain edimi? Yoq, Maruşke. Ana! Ana! Nadir, toqta, şaşmalama, ne deysiñ şu? Bala, Alimniñ anası artıñızda, deliler, qaçın! Alim, ah, seniñ cinabetniñ balası, Maruşke deysiñmi? Men seni östürip büyüttim, sen ise menim arqama pıçaq uracaq oldıñ! Qana, sen evge qayt, men saña aqiqiy qorqu ne olğanını soñ kösteririm! Aytma, yapma, atta tüşünme! Maruşke, büyük hata! Mına böyle video levhalar oldı, dostlar. Şimdi ise men bu sanağa acayip bülbül sesli yırcını davet etmege isteyim, Emine Mustafayeva! Dostlar, siz alıştıñız bu yırcını bizim halq yırlarımıznı icra etkenini eşitmege, lâkin bugün premyera olacaq, Sevgi yırı! Saba küneş doğğanda, Sevgi bizni çağıra. Alır bizni uzaqqa, Kimse olmağan adaya. Sevgi bizi qucaqlar, Yeşil dağlar içinde saqlar, Ömür bizni bağışlar, Kün küneşi ozğarıp, biznen yuqlar. Kün küneşi ozğarıp, biznen yuqlar. Uzaq qaldı qasevet, Unutırıq eselet. Sevgi ebediy elbet, Bu ada bize cennet. Sevgi bizi yollamaz, Ömür bile iç de ayırmaz. Beraber biz uzaqta, Yollar olmasın arda, Ayrılmayaq. Yollar olmasın arda, Ayrılmayaq. sağ oluñız. Pek memnunım bugün bu güzel aqşamında bulunmaq ve bilesiñizmi, er daim biz bizim yaş nesilimizge bir örnek olaraq güzel şeylerni kösteremiz ve men quvanam ki, bugün bu aqşamda Menim güzel bir istidatlı talebem buluna ve siziñ alğışlarıñız ile men ister edim onı bu sanağa davet etmege, Emine Adılgaziyeva ve onnen beraberlikte bu yerni bu aqşam. Qara deñizim menim, Bağ-bağçalarım. Qara deñizim menim, Bağ-bağçalarım. Yüksek dağlarım menim, Bor çoqraqlarım. Yüksek dağlarım menim, Bor çoqraqlarım. Yalı boyu ve qızları ana yurdumda yaşay. Tamam çağına kelgende qanları taşıp qaytay. Qırımdan, Qırımdan, Qırımdan men, Ah, öyle nazlı da Qırımdan men. Qırımdan, Qırımdan, Qırımdan men, Aman, ah, öyle nazlı da Qırımdan men. Qırımdan, Qırımdan, Qırımdan men, Ah, öyle nazlı da Qırımdan men. Qırımdan, Qırımdan, Qırımdan men, Aman, ah, öyle nazlı da Qırımdan men. Ah, öyle nazlı da Qırımdan men. Ay, maşalla, maşalla! Aydım derelerine. Oba! Bilmem nerelerine. Aydım derelerine, bilmem nerelerine. Aydım derelerine, bilmem nerelerine. Küneş ursa yıltırar altın küpelerine, altın küpelerine. Küneş ursa yıltırar altın küpelerine, altın küpelerine. Men kemane çalarım, dayım darılır dayım. Men kemane çalarım, dayım darılır dayım. Dayımnıñ oğlanlardan yoqtırmı menim payım, yoqtırmı menim payım? Dayımnıñ oğlanlardan yoqtırmı menim payım, yoqtırmı menim payım? Otur yarem yanımda, diñle mañilerimni, diñle mañilerimni. Otur yarem yanımda, diñle mañilerimni, diñle mañilerimni. Alğışlar, cemaat, eki Emine bizde, Emine Mustafayeva ve Emine Adılğaziyeva. Toqtañız, qızlar, bir sual sizge berecem, qorantañızda angi şivede laf etesiz? Özenbaşlı. Özenbaşlı demek, e? Ya siz? Sudaqlı. Sudaqlı. Maşallah. Ya nasıl tüşünesiñiz, kim aqıllıca, noğaylar, yalıboylar ya da tatlar? Men bilesem, biz bir milletmiz. Maşallah. Super cevap. Ya sen Emine nasıl tüşünesiñ? Sudaqlılar aytlaydılar, Sudaqlı. Çünki sudaqlar ğayrı başqa bir cevap bermege olamaylar. Maşallah, maşallah, siziñ cevabıñıznı eşittik. İşte, şimdi, elbette, biz sizni ozğaramız, güzel, güzel qadınlarımıznı. Cemaat, mına, biz soqaqlarğa çıqıp, cemaattan, insanlardan kendi bir tarihiy sualge cevap bermege teklif ettik, yani, kim aqıllıca, noğaylar, tatlar ya da yalıboylular? Keliñiz şimdi beraber baqayıq. Kim aqıllıca, noğaylar, tatlar ya da yalıboylular? Qırımlılar. Мне кажется, исторически noğay. Noğay, да? У меня как-то все смешано очень. Смешано, да? То есть немножко, можно сказать, умный и немножко... И немножко хитрый. Yalıboylu. Aqıllıca. Aqıllıca. Çünki men yalıboylu. Çufutlar. Epimizni aldattılar. Noğaylar. Ya da Srazu. Kördim, men tanıştım, laf ettim. Tek noğaylarnı begenem, onıñ içün menim de kelecek hocam noğay, onıñ içün men tek noğaylarnı seçem. Ma episi bir, men, men halqım, qırımtatar halqım, episi ma, ba, ba, özbekler aytqanday, barı bir. Yalıboylar. Eñ aqıllılar. Eñ aqıllılar. Çünki sen özüñ. Men Bağçasaraylım. Direktorımız yalıboylı. Nu, Uskut, naverno, olar hitrıy variant, aqıllılar. Men temirçilerni ayırayım, olar pek aqıllı. Da, olar yaşağan yerleri de deñizniñ çeti, qır üstüne, pek yahşı yerler. Men Aluştalı vapşe. Aluştalar da aqıllı adam. No, vapşe neme boyunca, diagnostika boyunca noğaylar eñ A bile gramotnıy em aqılca dep sayaylar. No men onı dokazatskanı bilmeyim. İşte, cemaat, mına böyle sorav keçirdik. Mümkün olsa, komandamız bu yerge çıqsın, Hana, Gülizar, Secelil ve Timur. Aytacaq sözler bardır, e? Dostlar, aramızda çeşit davalar, tartışmalar yüz bere bile. Amma kerekli vaqıtta biz daima birliktemiz, mına bugün olğanı kibi. İşte, dostlar, ümüt etemiz ki, programmamıznı siz begendiñiz ve soñunda bu programmanı azırlamağa yardım etken insanlar aqqında da aytmaq ister edik. Bu bizim rejissörlarımız Ayder Muradasilov ve Dilâver Dvaciyev, olar bu yerdeler, alğışlayıq, elbette. Operator ve ses rejissörları Nazim Bilâlov, Kemal Üseinov, Ruslan Mustafayev, bütün Qara deñiz taqımı. Ayna, Qara deñiz prodakşn yolbaşçıları Elzara hanum İslâmova ve Leyla hanum Bucurova. Bizim ürmetli, istidatlı yırcılarımızğa da çoqtan-çoq teşekkürler. Ve elbette ki, Hayat çalğı taqımı. Maşallah. Alğışlar, alğışlar. Ve elbette ki, büyükten-büyük teşekkürler bizim seyircilerimizge, kerçekten de Qırımda yaşağanlarğa. Siz olmasaydıñız, bu şou da olmaz edi, sayılı dostlar. Daima biznen oluñız. Qırımda yaşa üç şousını biz noqtalaymız. Ve sanağa Elina hanum Sosnovskayanı davet etmek ister edik, dostlar. Adetimiz üzre endi ekinci mevsimni o öz dülber yırlarınen bitirmekte. Buyurıñız, elbette, milletperver, vatanperverlik aqqında türkü olacaq. Sabası seniñ serin elçeginde, Köpükli dalğalı deñizlerinde, Küneşiñ tüşürgen nur danesinde, Yüregimde urar seniñ adıñ. Muqaddestir maña seniñ toprağıñ, Şerbet kibi tatlıdır pınarlarıñ, Köñülimni yaqar. Vatanım, Yüregimde urar seniñ adıñ. Vatan, ana yurtumsıñ, Yüregimde, hatırımdasıñ. Qırımım menim Vatanımsıñ, Ep canımda, aqılımdasıñ. Uzaq olsam da senden, İç unutmam seniñ qoquñı. Saña olğan asretim Geceleri böler yuqumnı. Quşlarnıñ yañğırar çiviltisi, Çöllerni sarar yavşan qoqusı, Dağlarda çapışqan at sürüsi, Yüregimde iñler Vatan yarası. Dağlarda aks olur ezan sedası, Canğa can bağışlar onıñ avası.